A šta sam joj učinio, ako sam je poljubio? A šta sam joj učinio, ako sam je poljubio? Mi imamo kontakte sa zapadnim saveznicima. Uostalom, možda bi bilo bolje da o tome porazgovaramo u 4 oka. Hoćeš li ti da radiš, čoveče? Kad kažem da mi se ne radi, znači da nisam za rabota. Ma nemoj, nego zašto si ti? Ako me pitaš, ja sam za Grčku. Ma ne, pitam te to, nego daj, ostruži me, molim te. O, sunce ti, tacan u sekundu. Šta se praviš važan, neko će da pomisli da znaš sve te jezike. Jak ti znaš? You must be fucking nuts. I don't want to hang around you. It's a present for Samantha. Tomorrow's her birthday. True warrior always shoots from the heart.